gott kvöld. Umbótasinnar hafa náð yfirhöndinni í valdabaráttu innan kommunistaflokksins í Albaníu. Nú hafa 6,000 albanar leitað á náðir erlendra sendiráða í Tirana. Launþegar og atvinnurekendur óttast að verðlag kunni að hækka allt að 1% umfram rauðustrikin í september. Forseti ASÍ segir að koma verði í veg fyrir þetta með niðurfærslu. Tveir bandaríkjamenn sem voru í lítilli flugvél sem fór í sjóin 400 km vestsuðvestur af landinu í gærkvöld eru taldir af. Markaðstjóri sölumiðstöðvar hraðfrystihúsanna í París gerir sér vonir að allt að 300 tonn af íslenskum hafbeitarlaxi seljist þar í sumar. Það tíföldun miðað við söluna í fyrra. Landsmóti hestamanna á Vindheimamelum í Skagafirði líkur í dag en mótsgestir voru 12,000 þegar flest var í dag. Forseti Íslands var meðal þeirra sem brugðu sér á bak á landsmótinu. Nú það fyrir víst ekkert á milli mála að rétt í þessu var heimsmeistarakeppninni í knattspyrnu að ljúka á Ítalíu. Og lauk leik vestur þjóðverja og argentínumanna með einu marki gegn engu þjóðverjum í vil. Þar með eru vestur þjóðverjar orðnir heimsmeistarar í knattspyrnu. Markið var skorað úr vítaspyrnu í seinni hálfleik. Og þá að öðrum heimsmálum talið að brottrekstur innanríkisráðherra Albaníu bendi til þess að umbótasinnar hafi náð yfirhöndinni í valdabaráttu forystumanna í kommúnistaflokknum. Brottrekstur innanríkisráðherrans og þriggja annarra forystumanna þykir benda til þess að umbótasinnar hafi nú tögl og haldir í forystu albanska kommúnistaflokksins. Deilt við verðum hvort sigla í kjölfar Gorbatsjós í Albaníu allt frá því Enver Hoxha leiðtogi landsins frá stríðslokum lést árið 1985. Alija, arftaki hans, hefur smátt og smátt verið að slaka á klunni þótt hann ekki sýnt nein merki þess að vilja afnæma innræði kommúnistan. Albaníu stjórn hefur sagt að alltaf 6,000 mann sem leitað hafa hælis í sendiráðum erlendra ríkja fá að fara úr landi. Hverfinu sem hýsir erlenda sendiráði Tirana var lokað í dag, en undanfarna daga hefur lögregla ekki reynt að hindra fólki að komast að sendiráðunum. Talið að einungis þeim sem þegar eru komnir í sendiráðin verði leyft að fara úr landi. Yfirvöld reyna nú að telja landsmönnum trúum að fólki sé ekki sendiráðunum af fúsum og frjálsum vilja. Albanska sjónvarpið rauf sýning á knattspyrnuleik í gær til að sýna myndir frá sendiráðunum. Þar segir konan okkur í miklum hugaræsingi, að sonur sinn, góður og gegn flokksmaður, hafi verið gabbaður til að fara inn í sendiráð og komist ekki þaðan út. Sagt að henni hafi ekki verið hleypt inn í vesturþýrka sendiráð til að leita hans. Þulur segir að fólk sem sést ryðja sér braut eða klifra yfir girðingar til að komast inn í vesturþýrka sendiráð sé að fara þangað inn til að leita ættingja. Framkvæmdastjóri Sameinuðu þjóðanna hefur sent sendimann til Tirana til að reyna að finna lausn á málum fólksins í sendiráðunum, en aðbúnaður er slæmur í þeim og fer dag versnandi, sérstaklega í því vesturþýrka sem nú hýsir 3,000 manns. Ásmundur Stefánsson forseti ASÍ segir þörf á niðurfærslu burt séð frá því hvort framfærsluvísitalan í þessum mánuði verður innan þeirra marka sem gert var að fyrir í kjarasamningunum í vetur. Ingimar Ingimarsson. Ný framfærsluvísitala fyrir júlímánuð verður gefin út á morgun og samkvæmt heimildum fréttastofu mun hún hækka mælast hærri en gert var ráð fyrir eða á bilinu 0,5-1%. Áætlanir kjarasamningana miðuðu við 0,4. Þyngst er sögð vega hækkun áfengis og tóbaks. Gangi þetta eftir verður júlí annar mánuðurinn í röð sem framfærsla hækkar meira en stemt var að í kjarasamningunum. Hagsmuna aðilar eru farnir að tala allt að 1% hækkun í stað hálfs umfram rauðustrikin í september. Framfærslu vísitala fyrir júlímánu verður gefin út á morgun eftir fund kauplagsnefndar sem hefur verið boðið til fundar klukkan 8:30 í fyrramálið. Upp eru rættur að nauðsynlega sé að sportna við fótum. Forseti ASÍ segir að þörf sé á niðurfærslu sem erfitt að skilja öðruvísi en sem lækkun vers á vöru, þjónustu og að öðru því sem hefur áhrif á framfærslukostnað. Í launanefnd hafa verið ræddar hugmyndir að lækka vörugjald, til dæmis jöfnunargjald á innfluttarvörur, að bensíngjald verði ekki lagt á eins og gert er ráð fyrir í fjárlögum og reyndar virðist það hafa verið ákveðið ef marka má grein eftir efnahagsráðgjafa forsætisráðherra í Morgunblaðinu í gær. Gengishækkun hefur verið rædd sem kemur neytendum til góða að því er verð á innfluttri vöru áhrærir og þá er rætt að ekki verði úr hækkunum og verði opinberar þjónustu. Þá hafa vinnuveitendur vakið máls á hugmyndinu að launþegar fresti kauphækkunum sem kæmi til 1. október ef rauðustrikin haldi ekki í september. Ég held að það sé alveg ljóst að allt sem við erum að vinna í þessu efni að það snýst það að reyna að tryggja kaupmáttinn. Það er ljóst að verðhækkanirnar undanförnu hafa gengið á kaupmáttinn og þess vegna þurfum við niðurfærslu aðgerðir sem fyrst til þess að vinna þar á móti til þess að kaupmáttar viðmiðun samningana standi sem best. Og sama hugsun hlýtur að verða í okkar huga þegar við komum fram í september.
Þannig að fresta kaupahækkunum 1. október, það kemur ekkert í greina að mati ykkar? Ég held að það sé nú sko hreint út sagt ekki tímabært á neitt máta að vera rökræða einhverjar kauphækkanir sem hugsanlega gætu komið til ef að ekki tekst að hemja það sem að við höfum fyrir framan okkur. Nú talið víst að tveir menn sem voru í lítilli bandarískri engaflugvél sem hlektist á vest-suðvestur af landinu í gærkvöld séu allir. Þetta gerðist tæplega 400 km út af Reykjanesi og vélin var á leið frá Gæsaflóa í Kanada til Reykjavíkur. Þetta var 1682 eins hreyfils vél fjögur að sæta. Eftir sem er tjáð af flugmálastjórn þá heyrðist það síðasta frá vélinni að hún væri tæplega lendi sjó. Flugmálinn var að reyna halda hann á lofti en síðan ekki meir annað en að skömmu síðar heyrðist í neðarsendi. Og hvernig túlka með þetta? Að flugvélin hafi Við lenti í sjónum hvort að henni hefur verið flogið í sjóin, það var mjög lágskýjað þarna. Eða hvað hefur skýjað, það mjög erfitt að segja það. Flugmaður annarar erlendra vélar sem var á þessum sömu slóðum heyrði neyðarkall og lét vita og leit var þegar hafin og leituð bæði íslenskar vélar frá landhelgisgæslu og flugmálastjórn og bandarískar af Keflavíkur flugvelli. Hryssingsveður var þá á leitarsvæðinu. Eftir nokkurt hlé hélt Fokker flugvél landhelgisgæslunar svo að nýti leitar fyrir hádegi í dag. Hún sneri heim nú síðdegis eftir að hafa leitað í 4.5 klukkustund. Við leitum hérna á þessu svæði sem að tala hún að fara niður á, 223 mil hérna suðvestur á Reykjanesinu. Eins og þá er ekki gert ráð fyrir framhaldi leitar að þessum komið í dag þegar að sín fór þarna yfir þetta svæði eða á framhaldi af því svæði sem leitað var á í gær, þá sáður gúmmibát sem ekki hafði blásist út. Og maður verður þá álíkta að sá bátur hafi losnað frá vélinni þegar hún brotnaði. Því að staðurinn sem að báturinn sást á, hann það bil 10-11 mílur frá þeim stað sem að gert var ráð fyrir að hún hefði farið í sjóinn. Og ber þá að skilja þetta svo að mennin séu taldir af? Við verðum að líta svo á hann. Tilraunir með að selja íslenskan hafbeitarlax í París hafa gengið vel og verð fyrir hann verið hærra en fyrir eldislax. Þá er gert ráð fyrir að salan í sumar verði verulega mikið meiri en í fyrra sumar. Nú við byrjuðum á síðasta ári og það var eiginlega fyrsta ári þar sem við vorum með eitthvað magn. Við höfum 30 tonn, reyndist mjög vel, fengum alltaf hærri verð heldur en á eldislaxi. Og nú er það bara að sjá hvað gerist á þessu ári. Hvað gerir þið vonur að selja mikið af hafbeitarlaxi í ár? Nú í einsárs hafbeitarlaxinum búist við að selja vonandi 200-300 tonn. Þetta er tíföldun á einu ári. Franskir fiskkaupendur hafa áhuga á hafbeitarlaxinum og nokkrir þeirra heimsóttu vogalax og silfurlax í gær til að kynna sér þar aðstæður. Ástæðan fyrir að betur gengur að selja hafbeitarlax en eldislax í Frakklandi er að hann er líkari villtum laxi og er auglýstur ytra sem slíkur og lögð er áhersla á að hann sé ekki fáanlegur ferskur nema í júlí og ágúst. Fyrirtækið Urokar annast heildsölu á laxinum fyrir SH og fulltrúi þessum hingað kom var ánægður með það sem hann sá og bindur miklar vonir við söluna á hafbeitarlaxinum í samkeppni við eldislaxin. Þetta er poisson différent, donc ça entraîne des ouvertures de marché différentes aussi. Plus tourné vers un produit de luxe, ce qui démarque du saumon norvégien qui, ou autre, c'est-à-dire écossais, tous les grands pays producteurs, qui était devenu un produit très courant. C'est un peu la force de ce produit, c'est d'amener une différence, tourné vers le haut. Laxin er seldur á Rönsis fiskmarkaðum í París sem er eitt stærsti ferskfiskmarkaður heims. Mikið frambúð hefur verið á eldislaxa á markaðnum og verð í samræmi við það að undanförnu. Meðal annars þess vegna lögð mikil áhersla á að hafbeitarlaxin sé í raun allt önnur og betri vara en eldislaxin og þannig vona seljendur til að ná hærra verði. Ráðist hefur verið í mikla auglýsingaherferð í þeim tilgangi. Il le faut d'abord puisque la chair est plus appréciée et donc il faudrait qu'ils vendent plus cher. Mais il faut bien attendre un an ou deux avant de pouvoir le commercialiser à votre avantage. Vous l'avez vendu à quel prix jusqu'à maintenant? Pas assez cher. Du saumon qu'on vend suivant les tailles, enfin dans les plus grosses tailles, 6-7 kg se vend à 55 francs le kilo. Meira Frakkland, öll helstu stjórnmálaöfl í Frakklandi, jafnt á hægri sem vinstri kanti stjórnmála, reyna nú að finna ráð til þess að stemma stigu við uppgangi öfgasinnaðra þjóðurni sinna. Invité
Allir helstu stjórnmálaflokkar Frakklands, menntamenn, trúarleiðtogar og fjölmiðlar hafa barist harkalega gegn uppgangi Jean-Marie Le Pens í 7 ár, en allt kemur fyrir ekki, hann hefur aldrei notið eins mikils fylgis og nú samkvæmt skoðanakonunum 15-1700 segist alltaf kjósa flokkans þjóðfylkingun eða Front National. Aðal stefnumál flokksins er að koma í veg fyrir innflutning útlendinga til Frakklands og leiðtogar hans gefið skyn að ef þeir kæmust í valdaæðslu myndu þau koma þeim 3 milljónum útlendinga, einkum Norður-Afríkubúum sem búi í Frakklandi úr landi með góðu eða illu. Andstæðingar flokksins telja stefnu hans einkennast af kynþáttahatri og slagsætti af fasisma. Michel Rocard, forsætisráðherra Frakklands, hefur þegar lýst yfir að landamærum Frakklands hafi verið lokað. Le fait majeur qui domine les problèmes que nous rencontrons tient à ce que la France n'est plus une terre d'immigration. Uppgangur Le Pens hefur einkum verið á kostnað frönsku hægri flokkana. Fréttaskýrendur eru einu máli að ákvörðun þeirra að stofna kosningabandalagi síðustu viku megi aðallega rekja til þess hversu illa hefur gengið að kveða draug herskárra hægri stefnu Le Pens niður. En það ekki aðeins hægri menn sem spyrna við fótum. Aukýfingurinn Bernard Tapie sem situr á þingi fyrir sósíalista hefur stofnað samtök borgaravettvang gegn kynþáttahatri. Tapie ætlar að vinna við alefli gegn Le Pen í 1.5 ár og setur sér það markmið að eftir þann tíma hafi fylgi Le Pens farið niður fyrir 10 af 100. Hvort að Tapie tekst þetta skal ósagt að látið en hann hefur áður sýnt að honum tekst margt sem öðrum tekst ekki og velgengni knattspyrnuliðsins Marseille dæmi það. Málefni innflytjenda eru enn heitasta málið í frönskum stjórnmálum og skemmst er að minnast umræðina á þingi er nokkrum íslenskum stúlkum að banna að bera blæjur í skólum. Tapie segir að ef uppreita eigi öfgastefnu Le Pens verði innflytjendur líka að gefa sig og virða síði þess landsnir af sest að í. Önnur ástæða þess að frönskum stjórnmálamönnum þykir nú aðkallandi að grípa til aðgerða í innflytjendamálum er uppgangur íslamskra öfgamann í Alsír en þeir unnu sigur í bæjarstjórnarkosningu þar í vor. Sigri þeirri frjálsum þingkosningum sem haldna verði alls í innan skams búast margir frakkar við holskeflu innflytjanda sem erfitt verða stöðva við núverandi aðstæður. Við vindum okkur næst yfir í Skagafjörðin þar sem landsmóti hestamanna á vindheimamelum er að ljúka. Dagskráin var fjölbreytt en meðal þess sem gerðist var hópreið hestamannafélaga. Forseti Íslands, frú Vigdís Finnbogadóttir, tók þátt í því atriði. Gestum mótsins hefur smá saman verið að fjölga og í gær var talað 10.000 manns væri á mótsvæðin á vindheimamelum. Veður hefur farið batnandi í Skagafirði frá því dómar hófust á þriðjudaginn. Í ávarp á landsmótinu sagði formaður landssambands hestamannafélaga á landsmóti komi hestamenn saman til þess að sjá það besta sem menn hafa fram að færi í ræktun og reiðsnild, en hefur það tekist. Ég held að það sé betri foss á þessum móti heldur en hefur áður sérst á mótin. Þetta það sé ekki spurning. Og einhvernar eru nú hærri, það er einhvernig fyrir gæðinga í A-flokki, þessi að 5x16, það var 2 sinnum slegið einhvernig metið. Það var búið að standa í 16 ár á 1974 sem var sett á hérna líka á vindheimamelum á landsmóti, sem var þá 9.24 en svo var einn hestur sem fekk 9.26 í gær og svo kom annar á eftir sem 9.27. Hestur sem fekk 9.26 er muni frá Ketilstöðum sem er sýndur frá hestamannafélaginu Herði á Kjalarnesi og hinn hesturinn var svartur. Sem að Sigurður Báðarsson sýndi hér fyrir fák. Það er náttúrulega til þess að taka að það er meiri þjálfun á hrossunum núna kannski heldur en áður hefur verið. Það eru afskaplega vel undir búin og þegar sömum knöpunum er þetta 2-3 ára þjálfunatími sem að hefur tekið að koma hrossunum í svona hávelun. Í morgun á þessum lokadegi mótsins tók forseti Íslands ef frú Vigdís Finnbogadóttir þátt í hópreið yfir 300 knapa úr hestamannafélagum landsins. Forsetir er gráðum fáki sem heiti Gustur. Að hópreiðinni lokinni var helgistund út undir beru lofti í veðurblíðin og vindheimamelum. Síðan var gengið til Hóftungu sem er skeifulaga reitur þar sem plantað hefur verið 3000 trjám. Forsetin plantaði þar 3 trjáplöntum. Í miðju Hóftungunar er stuðlaberg súla sem forsetin afhjúpaði en súlan er gjöf frá sunnlenskum hestamönnum til norlenskra. Hóftungan á að minna hestamenn á að þeir eiga landinu skuld að gjalda. Megi gróður og gleði fylgja þessum reit aldur og ævi til hamingju. Og síðdegis voru úrslit í gæðingaflokki og í unglinga- og barnaflokki og einnig voru velun afhent fyrir kynbótarhoss. Áætlað hafði verið að mótinu líki 18:30 en mótinu seinkaði 2 tíma. Síðdegis var orðið mjög hvasst á mótsvæðinu.
Útflutningur á steinullarplötum til Englands frá steinullarverksmiðinu á Sauðárkróki hefur aukist það sem af árinu og gert ráð fyrir að útflutningur frá verksmiðinu aukist alls 1000 tonn á árinu. Að ræða þunnar plötur sem erfiðlega hefur gengið að fá framleittar annars staðar. Til þess að annað verkefninu varð að fjölga starfsmönnum 6 og hefur verið unnið á þrískiptum sjömanna vöktum frá því lok maí í stað tvískiptra áður. Einar Einarsson, framkvæmdastjóri verksmiðunar, segir að þetta verkefni sem eigi sér nokkurn aðdraganda sé viðbót við aðra framleiðslu verksmiðunar og að verðið sé gott. Ástæðan fyrir að steinullarverksmiðan á Sauðárkróki geti annað því sé fyrst og fremst sú að framleiðslan þar sé ekki jafn stór í sniðum og í stærri verksmiðum erlendis og því sveigjanlegri. Plöturnar sem ræðir eru tommu þykkar en venjuleg þykkt 3 tommur sem enski kaupandinn hefur orðið að saga niður í rétta þykkt. Verðið sé hagstætt fyrir báða og vonistandi til að framtíðarverkefni verði að ræða. Að framleiðslu verksmiðunar í fyrra voru seld 5200 tonn, þar af voru 2000 tonn seld til útlanda. Einar segir að í ár sé gert ráð fyrir að seld verði 6000 tonn og helmingurinn úr landi eða 3000 tonn sem 1000 tonnum meira en í fyrra. 800 milljónir sjónvarpsáhorfenda víða heim áttu í gærkvöld kost á að sjá og heyra í beinni útsendingu þegar 3 frægustu tenorsöngvarar heims sungu saman á útitónleikum í Rómaborg við undirleik 200 manna hljómsveitar undir stjórn Strúbin Meta. Þetta var óviðjafnileg stund að fá að sjá og heyra þessa stórkostlegu söngvara í gærkvöld í sjónvarpinu, í beinni útsendingu þar að ekki. Það eru sennilega mjög fáir ef nokkri sem komast með þærna það sem þeirra var hælana þessi drengir enn í dag. Þetta var stórkostlegt. Og ætla má að þessu líka hefur verið viðbrögð flestra ef ekki allra sem áhorfðu og hlýddu. Stórsöngvararnir 3, Jose Carreras, Placido Domingo, Luciano Pavarotti sungu þarna saman í fyrsta sinn. Og allan ágóða þessum miklu tónleikum, milljónir dollara láta þeir renna til ýmissa líknarmála. 6000 manns voru samankomnir í rústum baðhús frá tímum Rómverja til þess að sjá og hlýða á stórstjörnurnar 3. Ætlunin var að tónleikarnir stæði hálfa aðra klukkustund og fyrir því hafði verið gert ráð í sjónvarpssendingum víða heim. Raunin var sú að útsending losaði 2 klukkustundir. Þá var hægt að senda út frá Rómaborg en slíkur var fögnuður áhorfenda og ánægja þremenningana með viðtökurnar að þeir bættu enn við aukalögum eftir það. Íslenskir sjónvarpsáhorfendur voru greinilega sama sinnis því að langt fram eftir kvöldi linnti ekki símhringingu til sjónvarpsins þar sem fólk lét í ljós hrifningu sína en spurði leið hvers vegna útsendingin hefði verið rofin. En það gerist í Rómaborg svo að ekki varð að því gert en skýringin af þessi tónleikarnir urðu miklu lengri en nokkurn óraði fyrir. Sjónvarpið hafði hins vegar tryggt sér rétt til 2 sýninga á þessum miklu tónleikum og að sögn Hinriks Bjarnasonar dagskrárstjóra gert ráð fyrir að þeir verði endursýndir klukkan 15:30 sunnudaginn 16. september svo að nú bara að merkja við í dagatalinu. Og frá þessu myndislega söng snúum við okkur að íslenskum stjórnvöldum sem styðja illa við bakið á foreldrum forskólabarna. En það niðurstaða nýlegrar könnunar á kjörum barnafólks. Við höfum sagt frá því í fréttatíma sjónvarsins að 2 könnunum beri saman það að íslenskar barnafjölskyldur séu óánægðar með aðstæðu sínar og kjör hér á landi. Það vantar dagheimilispláss fyrir foreldra. Foreldrar eiga erfiðara með að vinna frá börnunum sínum hérna heldur en víða annars staðar. Bæjarfélögin og borgin hjálpa ekki eins mikið til eins og kannski mörgum fyndist að þau gætu. Sérstaklega kannski svo Reykjavíkurborg sem að virðist allar eiga nú að seðlum. Ég held að það sé nú bara flest í þjóðfélaginu sem að bendi til þess að það sé ekki gert ráð fyrir börnum, bæði skólar. Að þegar þau byrja í skóla þá eru þau aðeins örfáa tíma á dag. Nú barnagæsla, ef að fólk gift þá mjög erfitt að fá pössur. Og það dýrgæsla og eins og flesti vita þá erfitt kannski að lifa launum eins. Og einnig hefur náttúrulega konur farið meir út af vinnumarkaðin en það farið þar ekki margra ára menntun og sitja svo heima og gæta barna. Því eins og við vitum þá er bæði matvar og alla nauðsynir þetta mjög dýra. Þannig að það þarf að fjölskylda þurfi báðar aðlega sem þurfa að vinna úti. Það bara það allt þetta flandur með börnin þegar maður út að vinna.
En maður getur bara verið með það á einum stað. Eins og ég vinn halvan daginn, en maður getur bara verið með það á einum stað, þyrfti ekki alltaf að vera með þig á stúdum kvikun og kvartin. Í könnun Baldurs Kristjánssonar sálfræðings sýna niðurstöður að 70% barnafjölskyldna telja íslensk stjórnvöld styðja illa við bakið á foreldrum forskólabarna. Það er athyglisvert þegar búseta þeirra sem svara er skoðu að mun fleiri eru óanæður á höfuðborgarsvæðinu en annars staðar á landinu. Það er hlutfall hækka svo enn ef móðirinn á heimilinu hefur í það minnsta lokið stúdentsprófi. Í þeim hópi svara 80% fjölskyldna því til að stjórnvöld styðja illa við bakið á foreldrum forskólabarna. Af þessu má ráða að óanægjan sé helst með framgang stjórnvalda í málefni barnafólks hjá fjölskyldum á höfuðborgarsvæðinu þegar móðurinn hefur í það minnsta lokið stúdentsprófi. Keppninni Íslandsmeistaratitilinn í sjóstangveiði lauk á Ísafirði helgina. Íslandsmeistari Sigfús Karlsson frá Akureyri. Afli á mótinu var tregur. Mótið á Ísafirði var þriðja og síðasta mótið í keppninum Íslandsmeistaratitilinn í sjóstangveiði 1990. Hin mótin voru haldin á Akureyri og Vestmannaeyjum. Fremur lítil veiði var keppnisdagana 2 eða innan við 2 tonn. Þá mótið hafi verið haldið á Ísafirði var róið frá Bolungarvík og réru keppendur á 6 bátum. Aflahestasveit Karla var sveit Magnúsar Ingólfssonar frá Akureyri með 310 kg en aflahesta kvennasveitin var sveit Elínborgar Benótus dóttur með 300 kg. Aðalveiðisvæðið var út af Nesi og út af Rýtnum en þáttakendur voru 33 talsins, 8 konur og 25 karlar. Í dag var spilaður djass frá tímum stríðsárana í Árbæjarsafni í tilefni sýningarinnar og svo kom blessað stríðið. Djassband Tómasar R. Einarssonar lék við Dillons hús á meðan gestir gættu sér á veitingum og nutu tónlistarinnar í veðurblíðinni. Sýningin í Árbæjarsafni á að gefa mynd af mannlífinu í Reykjavík á hernámsárunum. Það er því við hæfi að rifja upp djarslögin góðu sem spiluð voru á danshúsum borgarinnar á þeim tíma. Í Árbæjarsafni hefur verið tekin upp svo nýbreytni að hafa skemmtilegar uppákomur helgar og hefur það mælst vel fyrir. Síðustu helgi var stór harmonikuskemmtun með fjölda harmonikuleikara og næstu helgi verður lifandi sýning á starfsháttum fyrri tíma. Helgina var glatt á hjalla í Súðavík en þar var þess minnst að 100 ár eru liðin síðan Súðavík varð að þorpi. Til þess að staður geti talist þorp þarf minnst 100 íbúa en því markin áði Súðavík árið 1890 eða fyrir 100 árum og var haldið upp á þau tímamót á margvíslegan hátt helgina. Nú eru íbúa Súðavíkur 250. Einnig var þess minnst helgina að 60 ár eru liðin síðan samkomuhús staðarins var vígt. 80 brottfluttir súðvíkingar komu á heimaslóðurnar í tilefni ammælisins. Hreppsnefndin fól þremur félögum að sjá undirbúning ammælishátíðarinnar og er ekki annað að sjá en að vel hafi tekist til. Hér komu gestir með stóri rútu í gærkvöldi og eins kom fólk á eigin bílum og það býr hér í öll hús eru hér opin fyrir fólkinu hér í þorpinu þannig að þetta er mjög gaman. Og þar